A o tatou i ai lava i le mataupu lea, Misa, ae tou te alu atu i le malologa. Ia, e i ai le vaega lea na ou avatua ananafi e i ai le case lena a si vaega, si aiga sia. A avatu pea i luga foliga ia o le tagata lea leaga o lea ua fiu le aiga e melimeli oe. Ia, lea tonu lava. Ia, talofa e ua... Ia, ituaiga mea la ia e aumai lava ma nai tamaiti i luga. A. Tou silasila mai, ua ua uma tulaga foi o fesootaiga mo lau susuga lea, faamolemole. O ai le igoa na e, a, na i luga na. Ua uma ia ituaiga fesootaiga atu a le aiga ia te oe Ritzy, a, o Ritzy, Wolf Spitzy, se o le igoa. E sau ai igoa. Ia, ia lea la le isi igoa lea e iloa ai, Ritzy Temokisa Maiava. O lea e te faafofoga mai, ua pologa si aiga lea i le tauviliga ma le suega o lau susugaga i peimeni o le faiga o pepa ia. Lea la avatu i luga lisiti. Vai foi tatou e alu atu atoa i luga. So, faamolemole lau susuga, ia faafesootai vave ane si aiga sia. O lea e avatu uma i luga le aofaiga o tupe ua totogi atu. Ia, a o lea ua e kami. E ua avatu uma i luga ia payments ma vaega faapena. O le ituaiga faipepa foi lele na uma loa ona ave ia tupe a tagata. Sikaili lea le ipu loku. Sikaili lea. Lea la ua avatu i luga. Ia, toe teuteu faalelei ae le tatou ata na le o lua misa ma a, ona toe avifo lava lea, avifo pe a na o foliga o, ioe, ae aua le toe aafia toifua ma nai fanau ia ae toe fai faalelei ae na o foliga mai pe a na o foliga o witsi witsi i luga. Ae afai foi e i ai se isi na te silafia, ia se mea e maua ai ia le tiga lea, se i uma ona toe fai ona toe aveifo lea i luga. Ia, ona faamolemole laia, e i ai le numera po o se nofoaga e te silafia e maua ai, fesootai mai laia lea ae se i ou fesootai i se aiga ua matua mafatia e se i toe o le aiga e toe aumai latou tupe. O le olaga lea faapea, o le olaga lea e tatau ona tuu e fasi ai oe. Leai, upu moni lava, tatou talanoa i le tatou gagana faigofie lea ia te aua. E manatua mai, o le ituaiga situation faapenei ia tatou Samoa, e tau feoloolo pe a faavalea i atunuu i fafo aua leaga e sau le Tulafono e taumalie ai lou loto. A lea tau. Ae a e nofo la fai le tau faavalea a o Samoa, ae avatu foi le lima o leoleo ae ua e tuai foi i lau tagi ua uma ona kivi foi e le tagata lea leoleo. Faataitaiga lea ou te avatua. Ona faataamilo ai foi lava lea o le faiga o lau case a ua alu lau tupe. O le tuualalo la lea e avatu, sole a o le mea pito i maka, o le mea pito i leaga sole le mea lea, o lea e pei e papagu mai tamaitai le mea lea. Se koe vifoga la i luga foliga o witch. Ah. Ia lena. Na ua avatu i luga. Ae vai langa aka le ia koe. Pe ke ke masani i ka le. Uma e ngapue mai laka ma, ma Oscar. Sorry. Sorry. Lei e moni atu tus koinga ko koinga ko ngua le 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 whai puroku. E, koinga ula ai. Kama kau whaavalea le anga whaia ia. Mai le tasi e i, manatua mai foi. Misa o ina le video foi le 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 nei tangata ia na mao atu foi pepa faigaluega. Faamolemole. Se vifo i luga, se i tatou vaavaai ai i le video na send mai e le tagata ia te au. Ia, se i maimoa mai. Ia. O le mea e fai lau tala, sa tatau ona tou togo muamua tou feiloai ma le kamupani ma le ugaalii, faatoa tou oo mai lea i le mamalu o le atunuu. E fai lau tala leaga o lea tou te talanoa i luga o telefoni, tou te le i vaai i le ugaalii ma faapefea tou fesootai faapea ma laga. O le atugaluga o le atunuu, o outou e pau ai le mamafa. O outou e pau ai le mamafa. Aisea? O outou lea e gafatonu ma le matafaioi lea o le ao o tupe ma le aumai o tagata. Lea la ua omai tagata e tusa ai ma le a o le matou faapefea ona tou fesootai ma le ugaalii ma le kamupani? Faapefea ona tou maua tou te talitonuina tagata ia? Faapefea ona tou talitonuina? O le uiga lena o le matou omai, ua uma ona tou talitonuina tagata ma tou felosipi faatasi. E i ai le atoatoaga o outou. E omai la matou i le aso lenei, e tau le faalauiloa atu ma tau tau le taimi ua uma tou feiloai. Tusa la, tou te omai faatasi ma le ugaalii ma kamupani. A le muamua mai outou ma tou fesootai i telefoni, faapefea ona tou talitonuina tagata faapea? A lea ua gaugau le omai le mamalu o le atunuu. O le uiga o lau tala i le taimi lenei, o le a le vave e toe fai ai nisi faiga ia tatou? O le a le vave e tatou toe migoi ai? A faapea o lea e sao le uso nei, a faapea o nei le uli au le ugaalii, o le a le vave e tatou toe migoi ai? A o le taimi lenei, o se fautuaga i le taimi lenei. A foi, alu se isi i le immigration po o le ofisa o leoleo, fai le stop order i le ugaalii lea, suesue ai suafa. Afai tou te iloa suafa o le ugaalii, aumai sao se o le mamalu o le atunuu e saili i o. Taofi le ugaalii lea. E le toe i ai se vave tatou toe maua ai tupe ma le ugaalii lea, pe afai o le faiga lea tatou te fesootai i luga o telefoni ma auala faaoniponei. Leai se talitonuga i lena tulaga. Ou te fai atu lau tala ua ou malamalama i tulaga faapea o au foi le isi tagata taitai malaga. Ae o tatou, o matou ia faiga o mea, e manino ia. A o le mea lea ou te faalogologo atu, e fesootai tatou i telefoni ma ao tupe. Ae le i vaai lava se isi i le ugaalii, vaai se isi i le kamupani. Lea la ua oo i le aso lenei, lea ua omai le mamalu o le atunuu. A faapea fai mai foi le uso lea e o, e le mafai ona toe faatasina le mamalu e o i fea, fea, o fea. Le mafai ona toe taape le mamalu o le atunuu. Afai tatou te i le aso lenei, a ave i le ofisa o leoleo ma le ofisa o le immigration, fai le stop order le ugaalii lea. Manu o le o malaga o vaa. Ae sue oti i le aso lenei, se i ave i toki malaga. Afai e faamaoni laua, latou ma kamupani i tulaga nei, a fai pea pe mo O le faiga lena, o outou e pau ai le mea lea. Aumai e outou. O outou sa tau o mai i le aso lenei ma kamupani ma e muliai le matou mai, a o outou na tau na tu i le aso lenei ma kamupani ma le ugaalii. A lea tou fesili soo suafa o le mea e nofo ai. E fia malaga na fai i le ugaalii lea o faapea le matou e fia malaga na faia ma fai i le ugaalii lea. Ia, ua outou silasila mai la Samoa i le mea lea ua tupu i Samoa. Ua outou silasila mai i le mea lea ua masau ma saoasaoa le tatou atunuu. Saoasaoa le aisa, saoasaoa ma le ola taufaavalea, taufaasese. O lea faatoa lelei sau faalogologo ma au ia i le video lea Leiataua. Na send mai e le tagata ananafi. Ae foi lele ou te le i matamata umi tele i ai. Lea faatoa umi lava lea. O le, o le uiga lea lea na ou fai atu, o tagata ia e tatau ona matuai amoa le mea lea, tagata ia lea e faasaga, lea e fai ai le tala lea, o outou ia lea na talanoa ma le ulugalii. Tusa pei ni soo upu a le ulugalii. Ia, pei se middle person. Ia, middle man. So le aga o taku, o tagata tonu lava na e tatau ona toe foi ifo e tali ia outou ma toe aveifo tou tupe. E o fea ni mea i lalo o le la lenei, tulou. Ai le iloa lava po o tagata la. Le ala lena le fai atu lau tala ua toe aka. Ke iloa ʻoe, e le iloa po o le au ula ia lea e faafesagai ma ma toeaiina ia. E le iloa po o la ua make up ni igoa, aua leaga e faapena le tulou, afai foi e fai atu ni matou tala, leaga o la e taumamake, e tutusa uma lava ma le taumamake a nai tagata na e vai se toeaina na le la pau ua lona ua. Pau me le o li fasi e sio. Sole, o ke fai atu la o le tumu o le atunuu sole. A o mea e fai ai. Ae o i lalo o laau. E leai ni ofisa e o i lalo o laau. O le tuualalo lea lea la avatu i lo tatou atunuu, Samoa e, Samoa e, Samoa e, Samoa e le atunuu pele. Tulou lava le gagana, ae afai foi o le a tuusao atu, o le agaga lava ia ina ia aua la faavalea gofie tele tatou. Tulou lava. O le a avea lou naunau i nei lava tulaga uma ma mea ua faavalea gofie ai tele tatou. E faafefea ona mamulu ni outou tupe pe afai ua alu ni tupe? E faafefea ona mamulu ni outou tupe i na o ni talanoaga i luga o le telefoni? Ua gaugau tele le mea ua le kea lava po o le a le mea e ave le tupe. Ia avatu loa le tupe ua le alu ma le maua le mea e manao ai, ia tatou iu loa i le mea lea tatou mamata ai nei. Ia na tou o lea e fai nei mea na tou mumusu laia e pue le video. La e manaia ia o lau faalogologo atu i le saunoaga a si tagata lea na faia le tala. A ou te fai atu sole, o tagata e tatau ona iu i ai le tou le fiafia, iu sao ai i tagata na lea na tou fesootai. Aua ou te iloa e leai ma se isi o outou ua talanoa po o ai lena, a, po o ai lena ulugalii. It's an invisible ulugalii. Pau tagata mautinoa, o le tagata lea na refer ina oe. O le tagata na, tagata tonu lava na e te alu e faafoi mai ai lau tupe. Na, aua le pisa foi i le ulugalii. Aua tou te popole i le ulugalii. Forget about le ulugalii. O lea ua avatu le ma tuualalo ma se fesoasoaniga. Afai lava e te le i talanoa i le ulugalii, o le a la le mea la e tau kulikulia ai fua lena upu o le ulugalii? A lea tau. Afai faataitaiga o Misa ma Oscar le ulugalii. Faataitaiga. A o Godfather lea na middleman mai, a o oe lea na e faa, na e taua mai ia au, o Oscar ma Misa o le auso lea e matua lelei o le kamupani lea. O a uma tala ia, ma nei mau tala e fai mai, e leai ma sou popole i o, pau lava lea o le tagata e alu ai lou mafaufau. Afai la e alu alu saunoaga, o lea ma te avatua le faataitaiga, afai la e uma saunoaga a Godfather faapea mai, ia, totogi mai loa la e 1500 la e moomia vave lava, tau fetaui loa lea i Mulinuu a, i o le home and away, tau fetaui i ngā, ia ma fai ai loa ma se tala. Afai lava ua ou filifili o le a ave ia Godfather, ona o le igoa o le ulugalii, e leai ma se mea ou te toe ita ai fua i le ulugalii. E tasi lava le tagata ou te kulikuli loa ia, o lea, lea na ave ai lau tupe. Faataitaiga lea e avatu. A lea la ua tou o atu nei i o, tou te le i vaai i se ulugalii, tou te le i talanoa i se ulugalii. A o le au tau faasese ia na tou feiloai nei, a lea la o le a saga papala ai fua le igoa o lena ulugalii, ae i ai se ulugalii. O le faailoga muamua o le taufaavalea o le leai o se ofisa o i ai po o le o le fale, o le fale o le tagata lea tou te, o i ina e tau mai ai o le taufaavalea le mea lena o le a fai. So o se isi lava ma mea faapenei, na outou silafia foi tulou le taimi na o atu ai mea o galuega faa, galuega la a le quota, o le a tatou o muamua i galuega a le quota. O outou silafia o le vaega lea sa fai ai galuega a le quota, e fai i ofisa. E tou te o i ofisa, pe tou te o i ni hall tele foi e, e fai ai na faatalatalanoaga ma workshops. A le tupu le mea lena, don't even waste your time. Especially money. Don't waste your money, don't waste your time. Ioe. Afai ia o mea ia e le o aumaia ia oe foi lele, a, e le aumaia ia oe se nofoaga e o uma i ai e taulai ai ngā mea, ae fai mai tou te fetaui i lalo o ulu, lalo o niu, lalo o fai. Sole, ae, se ou te ofo foi ka ita. Lona lua, galuega faavaitaimi. Afai foi e le o lena, lea i ai le toalia lea i ai nei, a, faaletumau. Ia o ai la la te ofo se, o lo ka faanoanoaga aga. Ioe. Pe o lo ka faanoanoaga aga le atua le i ai nei. Afai o lo ka ika le au faavalea lo ka ika ka ka e faalea ma le ave o kupe. Ia, e sese le mea le, to be honest, e sese tele lo tou finau i le ulugalii ia. Ia. O le a sou finagalo o oe o le agent, ua leva ona e faia galuega faa-agents a le E le mafai ona e faia se mea i se tagata e te le masani ai ma e te le iloa. E sao la lo latou le fiafia fua i lea ulugalii i le iloa po o ai, pe tatau ona o i tagata ia na fesootai. O le tagata ia e fesootai, o le tagata na toʻa i lau tupe, o le tagata foi lea e te alu e toe aumai lau tupe. Suli. Afai o le suega, afai o le faigofie lea ua oo i ai le level o le faavaleaga o nai tagata soli, ka fio la ai. Ta fio la e ta fefe. Ia, na ua avatu i luga nai na vaega, ona o lea tatou te i ai i le tulaga o le ola tau faavalea. Tau faavalea ma le suega o tupe. Ia, a o tatou i ai lava la i le mataupu lea, faamolemole, ou te le o mailoa lelei, se i toe fai atu lava lau tala lea. Ou te le iloa lelei po o fea o le magagana lea e tau fai atu ai e te le o malamalama ai Samoa. Le upu lea e tau fai atu e le o ia maua ni pepa faigaluega. Ua vili atu alii nisi ia oe ni pepa faigaluega. Ia, ai, e, ka foi isi mea foi ae o ka pomo ka kamupani ka ke. Ioe. O kamupani ka ke suega. Ioe, faamolemole. Ae ma ke le fai pepa faigaluega. Se ma ke le faia ni pepa faigaluega leaga lea la tau sau ai ma le vilivili mai i le isi taimi sese, please. Faamolemole. E ma te leai ni ma pepa faigaluega o faia. E leai ma se pepa, e le o, e le o mafai foi ona ou, afai lava ua uma ona ma faasilasila atu, se i tau sue, ia o le tau sue, ae le faapea foi lele a mea o le a alu ai lou aso atoa. O lea e faafofoga mai tagata e mafai ona fesoasoani mai. Afai lava la e meli mai tagata ia ma faapea mai e mafai ona fai ni pepa faigaluega i o latou fale faigaluega, ia o lena foi lea o le a fesoasoani atu ai. So far, e na o tagata e pei e tau, e pei e tau foliga mai e tau, e tau fai, ae le faia. Ioe, ae saili ae foi oe ia. Ae o le tala ia, e se, ua e sili ai loa ka fai atu, ou te le iloa po o le isi tala e toe tau fai atu. Ou te le faia, isi tagata e meli mai e fai mai, faamolemole a Asiata, faamolemole a o lea e e tau maua mai tala o lea e te fesoasoani i pepa faigaluega. Ioe. Ia, o le mea la lena lea ua tupu, ua ou faapea, soli, ou te le iloa po o le mea ea e le o lelei lau faa-Samoa o lea e fai tagata. O le fesoasoani e mafai ona fai. Ioe, ae o lou faapea mai foi lele e sue atu sau pepa faigaluega, e le mafai ona ou sue atu sau pepa faigaluega. O le fesoasoani foi, a maua mai, e public atu lava i luga i i. A lea ia te au. O le au ke faatali i isi tagata ia foi na fai mai lalo i latou fale fasi manu. Se faamolemole outou ia e fesoasoani mai i mataupu faapenei lea la toe augani atu. Ua uma ona ma fai atu ma Leiataua faamolemole, a e iloa e mafai, we need the best contact number. A, sau sao lava le contact number a le tagata iloa na te faia le konekarate. Aumai uma informations, ona ma tagofi loa lea e avatu i luga i i. Ia o isi e fai mai, Siata o lea e maua avanoa i le fale lea ou te i ai i Falefasimau. Ou fai atu loa lea, ia faamolemole send mai la mea ia ma se i ave i tagata. Iu e faatali. Ah. Tuai ua ta le iloa foi po o le a le a ua fai lava la e leai. Ia, faamolemole, e maua loa ni tatou pepa faigaluega, e public atu lava i luga i i le information. Na tou mili loa lea i ai po o ai a outou, o ai a outou e vave i ai lana imeli i ai. A, i tagata na, e le tele toe ui mai la ia maua, ae se i ma faatalitali pea. Talosia ia ae toe meli mai se Samaria agalelei. Ioe, faamolemole, o lea foi ua ma toe augani atu. A o e faafofoga mai e te iloa e mafai ona e fesoasoani mai i ni pepa faigaluega, faamolemole, ni, na o e le o se, se. A, Ioe. Ni pepa faigaluega. Ia, a faapea loa, ioe. Kasi e isi uso le ese le mapuga mai tausaga uma tausaga uma o le tatou feagaiga lea ma Niu Sila a. Ae ia te au ia i le faigamalo ua tatau lava ona i ai se se talosaga ma se fetuunaiga ma Niu Sila. O tagata e manuia i le sei, e tatau ona ave i ai le 3 i le 6 masina sau ai i inei e sue sana galuega. A uma le 6 masina e le maua le galuega, toe foi loa i Samoa ma cancel lana ma cancel lana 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 foi lana avanoa. Aua o le faigata ia i tagata ia i Niu Sila, o na alu e sue se avanoa se tagata e nofo mai Samoa ae le faafeagai ma le taimi e faatalanoa ai, interview, ma latou iloa le agavaa o le tagata lea ma le. So ia te au lava ia e tatau i le Malo ona fai se feutagaiga ma Niu Sila e manuia loa le tagata sei, tuu loa i ai ma le visa 6 masina, working visa, sau ai nei e sue sana galuega. A uma le 6 masina e le maua le galuega, faaleaoga le pepa pepa sei. O le la avatu le ma fesoasoaniga, and I think lau taumafai e aumai se tasi o tamaitai o le immigrations advisor, se tasi o loia le masani na, o le a ou toe tatalo ai pe maua sona avanoa i luga o le polokalame. I think it's better e sau le tagata na e faamanino le mataupu lea. Leaga e aoga le aua ne i faavalea outou i mea nei o pepa faigaluega. Se i fai atu le tala, e le o kamupani uma ua sui le Tulafono a Niu Sila le ia taua le O aso ia, faigofie ia. I can create a company e fai au pepa. Aso la. O le taimi nei, e leai seiloga e accredited o kou totogi o le immigrations. Tusa o le kamupani, e le o kamupani uma e mafai ona allow e faia ni pepa faigaluega. E o muamua le kamupani na e apalai mo le a, le accreditations mai le immigrations. So afai la o oe le fia sue sau pepa faigaluega a o se kamupani e le i maua mai se numera faapena i le immigrations, tusa o lea la e taumafai e matua fai e le kamupani lea se galuega tele e o muamua i le immigration, apalai e show uma le latou financial background. Mea na ia outou silafia. Yes. So aua la ne i faavalea outou e na tagata e o atu fai mai they can do this, they can, lea la e uma ona ave tou tupe, ae tou email atu e avatu e submit atu tou pepa faigaluega, ae sau le tali foi nale fai mai ua fiu o le kamupani, it's not exist, it does not exist. Fake company. E fiu e mafua i se a? Leaga foi o le Tulafono lena a Niu Sila. E le soona, aua foi ne i tou faapea ona o le ta, o la e fai le kamupani a Asiata, o le a le igoa la e fai le kamupani a Leiatou. No. E le o kamupani uma e mafai ona faia le mea lea. Ae a fai loa o le a sauni e fai le pepa faigaluega, o le mea muamua e fai e le kamupani lena, e o muamua e accredited i o i le immigrations. O le latou financial income ma mea uma lava, stability o tupe e maua, e faailoa uma i o le immigrations. E iloa ai e Niu Sila, a e sau, o lea e solid ma mausali le tulaga tau tupe o le kamupani lea e totogi ai oe. So aua la ne i toe faavalea ai tatou i ni tagata ia o atu fai mai o la e, I own a company, I run a company. Ia, pei lava o mea ia na ka vaai atu foi ua fai mai ai i luga ia o hana foi lele sila vaa ma gago le isi au le isi au vaega fai kamupani pepelo ia le sue solo tagata. Ai. Ma o la konga ua leaga le system. O tagata la ia le ua matua. Type mo sila e whainga o mea. Mafuaaga lea ua faafaigata ai mea o le kuluku o tagata nei. Ioe. O le mea ia, a e iloa e le mafai ona e faia, e tusa lava po o le a le owning o lau kamupani i le taimi lenei, ae a le mafai ona e faia, aua e te soona faataua dreams i tagata.